Soo, daut Thema vondoag wada es daut eefache Jeheemnis von eene bätre Ehe. Soo, wie woaren vondoag wieda gonen met däm Thema. Un de Bibeltext es wada, waut wie ea jehaut haben. Efeesa Kapitel 5, Varsch 21. Un daut sajcht: "Schekjt junt eena däm aundren ut Ehrfurcht fa Christus." Soo, waut ekj emma wada betoonen well un opphäwen well, es, daut befriede Läwen haft to doonen met twee Menschen, dee sikj eena to däm aundren schekjen. Daut haft to doonen met twee Menschen sikj hanjäwen, eena däm aundren. Un ea räd ekj von daut, woo wie Mana motten lieren, onse Frues Leefjefeel jäwen. Nich bloos de rajchte Wieed brucken, sonda uk daut dee daut feelen doonen. Vondoag well wie doa äwa gonen no de aundre Sied. Oba ons Thema es uk, waut wie nanen, soo to sajen, Leew un Respekt. Siene un Ensecht un Velangen, Jemeenschoft haben, waut räakjnen. Vondoag well ekj doa to junt Frues räden, fa ons Mana uk een bät, oba ekj well junt bloos halpen, jewesse Dinja vestonen. Un jie motten veleicht aul aula weeten. Daut es veleicht bloos eene Erinnerung, wua wie daut to doonen. Un daut es, siene Ensecht un Velangen, Jemeenschoft haben, waut wieet räakjnen. Un ekj well junt nu aum Aunfank een poa Jeschichten vetalen, wua daut veleicht mea uk een kjlien bät toopaussen, waut ekj vondoag aul sajen well. Een Biespel es von eene Fru, see haud fa lang kjeenen Respekt jehaut fa äa Maun. Hinja sienen Rigjen wudd hee siene Ideeen raufranen, am dolranen un am nich väl Goodet äwa am to sajen haben. Een Dach wia see rutjefoaren un Stua enkjeepen fa de Famielje un see docht aun äa Maun un see docht, see wudd am mol phoonen. Un fruach, aus hee een bät Tiet haud, om daut see kunn verbiekomen. Hee phoned dän Maun un äa Maun un fruach, kaun ekj een bät verbiekomen, diene Office, wua du schaufen deist? De Maun säd: "Oh, jo, sea scheen, daut freit mie, du kjemst. Bloos komen. Ekj sie nu bloos een bät drock, oba du, komm bloos." Soo, de Fru wia foadich met enkjeepen, dee fua no dise Office, wua äa Maun schaufen deed, ooda dise Company. See jinkj doa nenn un see sad sikj doa dol un luad, bat äa Maun Tiet haud. Oba wua see sikj dol saten deed, kunn see en äa Maun siene Office nenkjikjen un seenen, woo dee schaufen deed. Un waut see sach es, kunn see meist nich jleewen. Un see sach, kjrieech sikj selfst to seenen. Waut see doa sach, aus see doa aunkjikjen deed, de Menschen doa, wua hee met räden deed, dee hauden grooten Respekt fa am. Dan wia doa noch een elra Maun kjeem nenn, dee wia noch de Wieet äwa am. Un dee deed am met grooten Respekt behaundlen. Disen Maun, waut de Fru hia nu saut, waut äa Maun wia. Un waut de Fru dan aungonen deed en äa, kunn see meist nich jleewen. De funk waut en äa Buck aun to dreien. Un aus et de Tiet wia, daut hee Tiet haud, daut see doa kunn nenkomen, haud see aul nich väl to sajen. See saut met äa Maun, spazieed een bät, oba eent waut jinkj aun en äa Buck, waut äa gaunz aunhoolen deed. Un aus see ieescht derch wia, see muak daut nich sea lang, see jinkj doa rut, jinkj en Foatich nenn un sad sikj dol un funk aun to roaren. See sach, waut fa een Respekt äa Maun haud bie de Oabeit von de Menschen, waut see däm never jejäft haud. Soo, waut see doa sach, es, daut äa Fäla aun Respekt fa äa Maun jäwen, sach see en un see dreid daut om un funk äa Maun aun to respekten. Un see wort en aul de Weisheit, waut hee haud un waut de Menschen no am kjeemen, doa bie de Company, toom am no Weisheit froagen, waut hee rutjäwen deed un dän Respekt, waut hee haud von de Menschen, haud see never jejäft no äa Maun. Un see dreid daut om un jeef äa Maun uk dän Respekt, waut hee bie siene Oabeit kjrieech. Un see kjrieech dän Maun, waut see sikj emma jewenscht haud. Un daut es wundaboa. Soo foaken, wie motten eemol aundasch wäm hanfoaren, waut aundre beobachten, daut wie foaken ons selfst to seenen kjrieen. Waut wie finjen es, waut interessaunt es, en Hiob Kapitel 2, 9 un 10, doa kjenn wie een Deel Aunwendungen rutnämen, disen Tekst. Oba ekj well dän eemol läsen, een poa Aunwendungen rutnämen. Sajcht et: "Dan kjeem siene Fru no Hiob un säd: Woascht du nu uk noch emma soon truhoatja Mensch bliewen? Fläakj Gott eemol ut un dan stoafst." Un Hiob säd to ar: "Du rätst krakjt soo aus eene onvenenftje Fru. Wan Gott ons waut Goodet schenkjt, dan näm wie daut wellich aun. Sull wie dan daut nich uk daut Schwoare von am aunnämen?" Un bie aul dit vesindicht Hiob sikj nich met daut, waut hee säd. Waut wie seenen es, Hiob wia en groote Noot. Wie weeten de Jeschicht aula von Hiob. Soo weens. Un siene Fru kjeem no am un haud een bät dise aundre Enstalunk. Un en dise Jeschicht, nu, wie seenen uk väl aundre Dinja, waut wie kjennen rutnämen, oba wie vondoag en dise Jeschicht seenen, Hiob siene Fru haud nich eene goode Enstalunk. Un waut hee säd to Hiob, haud Hiob leicht kunnen gaunz orrajchte Auntwuat jäwen, ooda nich de rajchte. Un ekj säd, ah jo, daut es sea wichtich, rajchte Wieed to rajchte Tiet. Un Hiob deed auntwuaden met eene Auntwuat, waut säd, hieet sikj veleicht nich sea aunjenäm, waut du sajchst, oba horch mol häa, Gott haft ons soo väl Goodet loten tookomen, daut hab wie jieren aunjenomen. Nu haft hee ons loten waut Schlajchtet tookomen, sell wie daut nich uk aunnämen? Un soo jeit daut em befriedet Läwen. Doa sent Deel Dinja, waut sea väl Goodet es, waut wie beläwen doonen. Doa sent eenjemol uk Dinja, waut nich soo goot sent. Wua wie ons omsich wee doonen un soo wieda. Un daut sell wie doawäajen uk aunnämen un derchschaufen. Noch een Jedanke es, wan eene Fru jleeft, daut äa Maun haft äa weinich ooda nuscht to lieren, un äwa daut sitt, jleeft see met aul de Entschiedenheit to moaken, Kjinja belieren un aules en Gonen hoolen, waut passieet es, de Maun haft uk kjeen Moot, toom sikj aunstrenjen, toom siene Ensecht un aunstrenjen, toom siene Ensecht un daut aula jäwen. Wan waut passieet es, daut wan de Fru jleeft, see mott daut aula un jeft nich Rum fa dän Maun, dan woat de Maun met de Tiet aufswitchen. Noch een Biespel es, see haud fa 23 Joa een Velangen jehaut, eene deepe Jemeenschoft to haben met äa Maun. Waut ekj nich wist, daut mien Mangel von am nich Respekt haud, am soon grooten Schoden aunjedonen. Ekj wia en groota Onschult, daut ekj jleewd, daut miene Ideeen wieren bloos emma rajcht un neem siene Ideeen nich en Betracht. Ekj docht, ekj halp am, oba ekj sach, ekj haud am bloos väl Schoden aunjedonen. Nu, waut passieet bie ons Menschen foaken es dise Wajch. Ekj nan daut eenjemol soo stell. Wie sent soone Switch, waut de Fia derchlat. Un dee es eene Switch, waut opp 15 Amps mau rannen deit. Un wan dee mea aus 15 Amps derchjeit, dan switcht dee sikj auf. Een bät soo schauft et met ons Menschen foaken. Met ons Maunslied un Frulied krakjt soo, ooda Maunsmenschen un Frumenschen. Daut schauft krakjt soo. Wie kjennen bloos soo un soo väl vedroagen, wan wie emma veleicht woaren raufjerant, ooda wee jedonen von ons Ehepartner ooda von Menschen, dan schauft daut bloos soo un soo wiet. Un dan es de Äwamot, un dan flippt de Switch. Un dan fangen wie aun auftoSwitchen, dan sent wie aufjeswitcht. Soo, wie kjennen foaken bloos soo un soo väl nämen, waut ons woat aunjedonen, un dan deit de Breaker, nanen wie dän en Enjelsch, un dan flippt dee. Soo, wan ons Breaker opp 20 jestalt es, ooda 20 es, un du motst 25 ooda 30 derchgonen von Weejefeelen un von dolrannen un to Sied schuwen, dan met de Tiet passieet daut, wua daut bloos flippen deit. Un dan woa wie aufswitchen. Un dan woa wie nich mea daut doonen, waut wie sellen. Un välmol, daut es nich emma, vestot mie rajcht, eenjemol haft de Fru, kaun doa waut met doonen, daut daut nich passieren deit. Näakjstemol es daut, wua de Maun doa waut met doonen kaun, daut de Fru daut nich passieet. Wan de Maun bloos emma de Fru dolrant un nich opphäwen deit un bloos raufrannen deit un wee deit, dan passieet daut, wua de Fru met de Tiet krakjt soo woat. De Breaker woat flippen un dee woat aufswitchen. Oba daut goode Dinkj es, daut wie kjennen doa waut met doonen. Daut brukt nich doabie bliewen. Soo dan sajcht dise Fru soo, ekj funk waut aun rom to jäwen, toom siene Idee huach to schazen. Wie räden nu nich bloos een poa Wieed, wie spazieren fa lang tweschen ons. Miene Leew un Respekt es soo groot fa am, hee es dee Maun jeworden, waut ekj emma hoopt, waut hee wudd sennen. See dreit bloos mau eemol rom. Jeef ar dän Respekt, ooda am dän Respekt, waut am fält. Un daut dreit aula rom. Un dise Fru kjrieech dän Maun, waut see sikj emma jehopt haud, see wudd haben. Oba Soton kjemt nenn un bilt ons waut aun nenn. Sajcht, na, dit es nich de rajchte, dit es nich dee, waut doa woat schaufen, dee woat bloos nich schaufen, du woascht bloos met de Fleesch waut aundret doonen. Oba wan eene Fru äa Poat deit, waut de Bibel sajcht, äaren Maun respekten, wundaboare Dinja passieren. Ekj säd junt väamol, daut wan de Fru, ooda de Maun de Fru de Leew jeft, waut ar fält, wundaboare Dinja passieren. Soo, wie seenen daut es wundaboa, woo daut aula toopfoten deit. Een Dinkj, waut wie noch seenen es, ooda een Dinkj mea es, een befriedet Läwen brukt, daut de Fru oppmoakjsom es opp dän Maun siene Ensecht. Daut es sea wichtich, daut de Frues oppmoakjsom sent opp june Mana äare Ensecht. Wie seenen en de Spricha, Kapitel 3, 7 un 8: Hool die nich selfst fa weis, fercht däm Herrn un bliew wajch von waut schlajcht es. Daut woat fa dienen Kjarpa jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakj hoolen. Waut wie hia seenen es, hee sajcht, hool die nich selfst fa weis, fercht däm Herrn. Soo foaken go wie opp onse ieejne Weisheit, onse ieejne Kluakheit. Un wie fangen opp onse ieejne Weisheit aun to buen. Un de Bibel sajcht: "Du hool die nich fa selfst weis. Fercht dän Herrn. Lot daut leewa von Gott komen un seenen, waut wie kjennen lieren. Un bliew wajch von waut schlajcht es." Wie seenen en dän tweeden Varsch, ooda däm achten Varsch, sajcht et: "Daut woat fa diene Knoakes jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakj hoolen." Daut interessaunte Dinkj es, waut wie seenen, es daut doa es jesajcht worden un rutjestudieet worden, daut 90 Prozent un eenjemol uk noch äwa 90 Prozent Menschen, waut sea krank sent ooda en Krankenhus sent, wäajen kjarpaliche Krankheiten, haft to doonen met onjeleesde Bettanis. Onjeleesde Bettanis. Nich met äa Läwen jehaundelt, Bettanis loten soo groot komen un soo huach komen, daut et dän Kjarpa soo sea aunjript, daut de Kjarpa krank woat. Un hia sajcht et ons, daut woat fa dienen Kjarpa jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakj hoolen. Waut? De ieeschte Varsch sajcht et: "Hool die nich selfst fa weis, fercht däm Herrn un bliew wajch von waut schlajcht es." Soo, wie haben aus Spricha sajcht ons: "Hool die nich fa weis, sonda hool die soo, daut Gott kaun die halpen, daut soo to doonen, soo daut du kaust huach jelobt un jepriest, daut Gott kaun huach jelobt un jepriest woaren un daut befriede Läwen kaun sikj vebinjen." Ekj well junt noch eene Jeschicht vetalen. Vondoag woa wie noch met Jeschichten haben. Eene aundre Fru, onerkjant, hee haft een gaunzet Läwen en Angst jeläft, daut hee wudd waut orrajcht sajen ooda doonen. Wäajen miene Wajch wia emma rajcht un waut emma hee deed, wia nich goot jenuach. Un hee schwitzt bloos gaunz auf. Soo, see haud, dis Maun haud sikj äwa de Joaren aufjeswitcht, wan hee haud emma en Angst jeläft. Wan ekj waut saj, woat et orrajcht sennen. Wan ekj waut doo, woat et veleicht nich rajcht sennen, nich aunjenäm sennen. Nu, wie motten vestonen, daut en een befriedet Poa Lied sent veschiedne Perseenlichkjeiten. Eenjemol passieet daut, wua wie ons befrieen, eena von ons es een bät jlikjjeltich. Wie sent een bät jlikjjeltich, wie doonen nich soo sea näwen eene krakjte Oabeit moaken. Un daut es uk nich onbedinjt jesajcht, daut daut orrajcht es. Un wan wie too onkrakjt sent, dan sell wie ons een bät bie lieren. Oba dan es doa eene Persoon, waut bloos daut en es, aules sea krakjt un sea näw un sea fein haben. Ekj kaun ons väastalen, wan eene sea krakjte, näwe Persoon sikj met eenen befriet, waut nich soo krakjt un soo näw es. Un daut kaun dan spälen em befrieden Läwen. Dan fuaz, wan wie ons veleewen doonen un daut jeit aules scheen, dan seenen wie dee Dinja goanich. Oba soo aus wie een Stoot befriet sent, dan fangen dee aun rut to komen. Un dan fangt daut aun Trubbel to jäwen. Un dis Maun kunn sennen, soo een was, waut veleicht nich gaunz soo näw wia, de Fru wia nu näw, krakjt met aules. Un schlieslich soo, hee feeld sikj soo, hee kaun entwäda nuscht rajcht doonen, kaun entwäda nuscht soo doonen, aus daut jehieet, hee wudd bloos aufswitchen un nuscht mea sajen un nuscht mea doonen. Soo, wan de Fru met een jelinden Jeist äaren Maun respektieren deit, daut es waut de Maun kaun opp de Been brinjen. De Maun kaun opp de Been jebrocht woaren. Met wundaboare Wies es de Bibel lieet, een jelinden Jeist un Jeduld daut doonen. Noch een Dinkj waut et kaun sennen, wan Selfstjerajchtichkjeit en de Fru es, daut meent, de Fru sitt sikj selfst bäta aun aus äa Maun. Daut woat dän Maun moaken sikj wajchhoolen von de Fru, jeistlich uk aundasch en aundre Dinja. Soo aus de Joaren verbie gonen, de Maun woat opphieren met Entschiedenheit to moaken, hee woat opphieren met Ensecht jäwen, hee woat opphieren met Dinja aunleiden tus. Wan hee feelt soo, aules waut hee deit, es nich aunjenäm, un de Fru jleeft emma, see es bäta un see weet bäta. Nu, daut kaun eenjemol sennen, daut de Fru mea Ensecht haft äwa daut. Un uk mea mol goot bätre Ensecht haft äwa de Dinja, waut jedonen saul woaren. Oba hia es waut ekj junt well sajen. Soo, Frues, jäft june Jedee onen Druck oppläajen un lot am de Ensecht äwa haben un de Entschiedenheit moaken. June Jedee metdeelen, onen am Druck oppläajen, am sajen, dit mott daut, dit saul daut, un dit wudd bäta sennen, un wan et dit es, dan wudd daut schaufen. Soo, Frues, du Druck oppläajen deist opp dienen Maun, dan moakt hee sikj soo väl. Un daut es je nodäm, wäa wie sent aus Mana, oba wie aus Perseenlichkjeit sent un waut fa eene Gow wie haben, kjemt uk aula met aun, daut kaun ekj nich aula met aunnämen. Oba välmol passieet daut, wan de Fru Druck opplajcht, een Wajch, soo see saul, daut saul jedonen sennen, un soo see sitt daut rajcht es, un een Druck opplajcht, soo dit mott, un bloos dit woat daut schaufen, dan woat de Maun aufswitchen. Soo, hia es daut Dinkj. Soo, Frues, jäft june Jedee onen Druck oppläajen un lot am de Ensecht jäwen un de Entschiedenheit äwa moaken. Un wan jie daut woaren doonen, woat wundaboa schaufen. Daut es eene Jedee, doa sent noch väl mea. Jie kjennen doawäajen june Jedeeen metdeelen. Uk june Jedeeen sajen, woo daut veleicht kunn schaufen. Oba nich Druck oppläajen, daut mien Wajch es bloos rajcht. Daut schauft krakjt soo von dän Maun siene Sied uk foaken. Dee saul uk, wan dee bloos emma siene Wajch kjricht un hee jleeft, hee es rajcht, dan kaun dee uk krakjt soo goot opp siene Fru Druck opplajen, daut de Fru aufswitchen deit. Un schlieslich bat doa kjemt eene vedrissliche Persoon, waut sajcht: "Mie es daut nuscht, mie meent daut nuscht, un ekj sie dise domme Mam, un ekj sie dise domme Fru, un ekj kaun daut nuscht rajcht doonen." Un daut negative Jedanken, daut dreit un dreit un dreit. Daut kaun beid Wäaj jeholpen woaren. Wan de Fru nich Druck opplajcht un lat dän Maun Ensecht jäwen un Entschiedenheit moaken un krakjt soo omjedreit, wan de Maun de Trubbel haft, es emma Druck opplajen un Druck opplajen, daut woat de Fru vedrisslich moaken, veleicht uk aufswitchen. Un wan du woascht opphieren met daut doonen, woaren väle Dinja endren. Wie kjennen onse Ideeen metdeelen, oba nich Druck opplajen met bloos miene Wajch es rajcht. Soo ons Jedanke es, een befriedet Läwen brukt daut de Fru oppmoakjsom es opp dän Maun siene Ensecht. Noch een Dinkj, waut wie seenen es, een befriedet Läwen es daut lowenswieet, wan de Fru oppmoakjsom es opp dän Maun siene Wajch von Jemeenschoft haben. Nu, dit es een bät aundasch soo aus wie jeweenlich jleewen. Hast du mol aul jeseenen ooda aun jedocht, wan Frues toop sent? Wan dee toop sent, spazieren dan, vetalen, ekj nan eemol, daut es een Spandewäb. Dee eena rät un doa rät un jana rät un doa rät un daut es aula vesorrat un derchenaunda un dee weeten noch von aules, waut dee räden. Wie Mana haben woll kjeene Idee mea, waut aunjeit. Daut es de Jemeenschoft han. Dee kjennen aula toojlikj räden un dan noch weeten, von waut jerät woat. Un dee kjennen aula eena dän aundren räden un daut schauft noch aula bie dee. Nu saj ekj, na, eemol es een Spandewäb, daut es aulawäajen vewäft un doch noch kjennen dee foadich doamet. Oba wie Mana doonen nich. Soo daut eemol Frues haben eene schwoare Tiet, daut to vestonen, ooda auntonämen, ooda daut en Respekt to saten. Soo, waut wie haben es, eene Fru sajcht, woo kaun daut sennen, daut een Dach waut toop sennen un nuscht sajen, goot jeit. Nu well ekj junt eene Jeschicht vetalen. Daut es een Maun, dee fruach siene Fru, see well met varieren. Un de Fru säd: "Yes, daut woat een gooda Dach sennen." Soo see muak sikj reed, fua nom Bosch, stald aules opp, saut doa een Dach äwa, kjeem nuscht, haud nuscht jeschoten, sea, sea weinich jerät, veleicht twee, dree Wieed. Aus de Dach to Enj wia, pakt see aules toop, jinkj en dän Bosch rut, un hee foat un pakt aules un foat nenn. De Maun säd: "Daut haft bloos sea scheen jegonen. Goode Jemeenschoft jehaut." De Fru, dee kunn nich jleewen. Waut jeit aun? Fa Mana eemol es daut Jemeenschoft. Soo, wan dee Maun daut mach, well die metnämen enne Staut, un jie haben dree, vea Wieed jerät, mau een Dach enne Staut sent, es okay. Oba dan haft et goot jegonen. Jie motten seenen, wan wie eene Tiet jerät haben, dan es doa nich Jemeenschoft. Mana sent eemol nich aula. Vestoot mie rajcht, nich aula. Wie wieren mol eene Städ en Canada spazieren. Un ekj wia noch nich mol de Däa oppjemoakt, dan räd de Maun aul. Un ekj must jiedes Mol dän aufschnieden, wiels ekj noch wull een poa Wieed sajen. Un staut räden un räden un räden. Ekj docht, hee wudd mol aula woaren, daut deed nich, oba wie wajchfuaren. Oba daut es de eensje, waut mie haud emma jetroffen, soo sea räden kunnen. Wie Mana sent nich aula soo. Oba een groota Poat von ons Mana es, bie ons Jemeenschoft es een bät waut aundasch aus bie Frues es. Soo, dise Fru kunn meist nich jleewen, doa wie toop sent, nuscht sajen. Un dan noch daut goode Tiet toop nämen un goode Jemeenschoft. Daut es, wie foaken aundasch sent wie Mana. Wie haben een bät een aundren Wajch von Jemeenschoft äwadenkjen. Filippa Kapitel 2, Varsch 4 sajcht: "Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba uk no daut, waut däm Näakjsten interessieet." Soo, wie seenen daut, de Bibel lieet ons, un daut jeit krakjt soo goot fa ons Mana, wie sellen uk no daut kjikjen, waut onse Frues interessieet. Frues sellen no daut kjikjen, waut äare Mana interessieet. Un daut wie kjennen daut toop derchschaufen un goode Tiet toop haben. Noch eene Fru jinkj en Schmäd un sad sikj bie äa Maun dol, wua dee schaufen deed. Un see kjikjt, wua hee schaufen deed, see kjikjt bie am, see frintelt, hee kjikjt no äa un hee frintelt. Oba eemol sajcht de Maun, see steit, daut jinkj aun von Stoot. De Maun säd: "Ekj weet nich, waut du deist, oba waut emma daut es, jeit scheen." Dan jinkj daut bloos goot. Siene Fru, dee besied am saut enne Schmäd un bie am aunjekjikjt un frintelt. Fa Frues wudd daut nich schaufen, nich? Dee wudden langsam han gonen, dee wudden Tee un noch waut han, un daut wudd eene Jeschicht no de aundre jewast sennen, dee wudd bloos bie gonen jebläwen sennen. Oba hia bloos een bät frintlen, traan trigj am dol frintlen, sitten, kjikjen, daut es Jemeenschoft. Soo aus ekj säd, daut es veleicht nich fa aule Mana daut, oba weetst du waut, wie Mana haben een aundren Wajch von Jemeenschoft haben met Menschen aus Frues haben. Un eenjemol sent de kjliene Dinja, waut wie nich bejriepen doonen, daut kaun groote Dinja en ons Läwen nenbrinjen. De Niee Tastament rät von daut wie sellen frintlich sennen. Dit kjemt uk en Betracht tweschen Maun un Fru. Wie gonen no Titus hia, ooda Titus doa unjen, 2 Varsch 5 sajcht: Jescheit un frintlich to sennen, rein en Charakta, sikj beharschen, äare Husoabeit verechten un äare Mana unjadon sennen, daut äwa Gott sien Wuat nich jelastat woat. Sea eefache Dinja, nä? Hee sajcht bloos, jescheit un frintlich to sennen, bloos gonen enne Schmäd sennen, Maun frintlich aunkjikjen, es gaunz eefach, nä? Es nich sea väl Oabeit, es et. Brukt bloos een bät Tiet. Un soo de aundre Dinja, waut em Hus toojeit, aungonen, dee doonen, sajcht de Bibel ons, et es wundaboa, un daut es de Fru äare Wajch von Gott huach häwen, un daut äwa Gott sien Wuat un siene Räajlen nich jelastat woat, ooda oajch aunjenomen woat. Soo aules, waut de Fru äare Oppgow es, frintlich sennen to äa Maun un soogoa met nuscht Sajen to haben. Ekj well een kjlien bät waut nämen. Äwa de Joaren, wan ekj hab Seelsorj jedonen, wan ekj noch mol de Frumensch froag, ooda de Maun froag: Waut haft die daut scheenste jegonen en dien befriedet Läwen? Sea väl Mana brucken nich lang jrabblen. Dee sajen dit: Wan ekj no Hus kom un miene Fru frintlich mie bejreessen deit, ooda frintlich es. Wan dee een frintlichet Jesecht haft. Dan froag ekj: Deit dee daut nich mea? Es aul lang nich jeworden. Weetst, doa sent Dinja tweschen jekomen. Daut Hoat, waut vebungen wia un toop wia, doa sent Dinja nenjekomen, haben see ons wee jedonen, ons Dinja aunjedonen, un daut kjemt langsom met een Enj, de Hoaten gonen too, doa es eene Waunt oppjebut. Nu es nich mea daut frintliche Jesecht doa. Weetst du, waut de mieeschte Frues sajen? Dan saj ekj, woo väl Prozent sajen, wan ekj dee froag, waut die haft daut scheenste jegonen em befriedet Läwen? Wan mien Maun Tiet neem met mie un spazieren deed. Dol saten deed, met mie een Tiet neem. Waut saul hia goanich mea passieet? Doa sent een poa eefache Dinja. Un dit es nich fa aule, oba een sea huaget Prozent von de Mana sajen, wan äare Frues frintlich sent, daut moakt an Respekt feelen, Leew feelen, daut interessieet an. Un Frues sajen, wan onse Mana Tiet haben fa ons. Tiet nämen fa ons. Soo, wie seenen hia, de Bibel wiest ons, jescheit un frintlich to sennen. Wie kjennen uk sajen, wie Mana sellen daut krakjt soo goot sennen to onse Frues. Oba dis Takst rät hia von de Frues, oba wie kjennen uk eene Aunwendunk rutnämen fa ons. Rein em Charakta, sikj beharschen, äare Husoabeit verechten un äare Mana unjadon sennen, daut äwa Gott sien Wuat nich jelastat woat. Nu, jistren sag wie, en de väaje Bootschoft sag wie, daut wan een Maun nich venenftich omjeit met siene Fru, waut deit daut? Daut hindat de Jebäda tweschen am un Gott. Hia wia et soo, wie wan de Fru nich äa Poat deit, daut hindat. Daut es een Hindanis. Soo doarom well wie aus Mana un aus Frues un aus befriede Lied vesäkjen, aules, waut Gott ons fa Jnod schenkjt, un kjennen en onse Krauft doonen, met Gottes Help en goode Jemeenschoft bliewen hia un hia en goode Jemeenschoft bliewen. Un wan et hia strubbelt, dan meent, dan woat et hia uk aunfangen. Soo Gott well, daut ekj un du daut bejriepen doonen, du hast een wundaboaren Wajch toom Jemeenschoft haben. Soo aus ekj junt metjedeelt hab, woo Frues een wundaboaren, ooda Mana een wundaboaren Wajch Jemeenschoft haben, waut Frues eenjemol nich vestonen kjennen. Noch een Dinkj, waut wie seenen es, wan eene Fru jeduldich toop met äa Maun sitten deit, nu, dit es daut Hauptpunkt, onen Dinja derchräden. Meist emma, wan eene Fru met äa Maun toop sitt, dan well dee aule Dinja, waut dee fuaz jlikj derchtoräden, nä? Wie motten äwa dit räden, äwa daut räden, äwa jant, äwa jlikj Dinja derchtoräden fuaz. Du hast foaken Sinn, daut et fuaz schauft. Oba wan eene Fru jeduldich toop met äa Maun sitten deit, onen Dinja derchtoräden, daut es Jemeenschoft fa dän Maun. Bloos toop sitten. Een Koffe haben, Tee haben. Twee, dree Wieed sajen. Nä, nich emma, daut es nich emma soo. Oba daut es Jemeenschoft. De Fru woat veleicht sajen, wan see toop sent, sell wie nich spazieren, oba äwa Dinja räden. De Maun sajcht: "Ekj sie tofräd bloos met die toop sennen." Dee well nich fuaz Dinja derchräden. Foaken passieet daut. Un ekj saj nich, daut et oajch es, oba wie lieren doavon. De Maun es een Dach wajch jewast, soo aus hee to de Däa nenkjemt, soo haft de Fru aul dee Dinja reed, waut fält derchtoräden. Dit Kjint fält bäta strofen, un jant mott jedonen, un dit fält to fixen, un jant fält to doonen. Un wan wie dan nich oppaussen, aus Mana, dan kom wie fuaz met een bät eene stoare Auntwuat trigj aun. Soo, Frues, nämt bloos een bät Jeduld, bat jun Maun een bät haft Odem jeholt un deep enjeholt un utjepust un een bät Tiet jehaut un dan woat et aula schaufen. Bloos een kjlien bät Jeduld haben. Oba välmol passieet daut dän Wajch. Wie seenen daut de Bibel sajcht ons en 1. Petrus 3, Varsch 1: "Jrod soo uk jie Frues, siet june Mana unjadon, daut soone, dee noch nich no Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen, kjennen jewonnen woaren. Ekj well hia bloos eene Aunwendunk rutnämen. Daut haft väl met Jeduld to doonen. Daut Frues kjennen Mana jewennen, väl met Jeduld un met vesieekjen to seenen, woo haft äa Maun daut, waut am moakt Respekt feelen, waut es fa äa Maun goode Jemeenschoft. Waut es Jemeenschoft fa dien Maun? Daut mag gaunz aundasch loten aus daut fa die es. Oba wan du daut kaust lieren von dien Maun un dän studieren, waut daut es, daut deit een grootet Poat. Doawäajen sajcht et jrod soo uk, jie Frues, siet june Mana unjadon, daut soone, dee noch nich no Gott sien Wuat horchen wellen. Veleicht rät von soone, waut veleicht onbekjieet sent, ooda veleicht wadajebuaren sent, oba onjehuarsom sent, waut nich horchen wellen. Oba daut wie daut kjennen doonen, met Dinja toopsetten, soo aus de Maun sikj wudd feelen, daut et Jemeenschoft jeft. Un no Jemeenschoft feelen deit. Dee deeden een Studium äwa de Joaren. Un dit Studium wia mie interessaunt. Dee deeden von Grade 2 bat Grade 6 aule Junges un Mejales eendelen un en eene Stow nenn. Dan deeden see von Grade 10 bat 20 Joa oolt uk Mejales un Junges en eene Stow nenn. Nich aule, oba anyway, veleicht een mea, een Deel. Un waut daut Interessaunte wia, wua see twee Mejales en eene Stow nenn deeden, toom seenen, woo dee wudden Jemeenschoft haben. Aul de Frumenschen, von kjlien bat groot, dreiden sikj aula toop toom räden. Aule Frumenschen, von kjlien bat groot, dreiden sikj aula toop toom räden. Aul de Maunsmenschen deeden nich onbedinjt toopjedreit setten toom räden. Dee deeden besied däm aundren setten un sikj bie aun toopkjikjen toom räden. Soo wie Mana eenjemol, wie kjennen goode Jemeenschoft haben, met eenen besied ons haben un jlikj kjennen wajchkjikjen un spazieren. Un bie aun noch mol toopkjikjen un wada wajchkjikjen. Fa Frumenschen jeweenlich schauft daut nich soo, dee motten ver eenen aundren setten. Dee motten sikj en de Uagen kjikjen. Daut es soo veschieden aus Gott ons jemoakt haft. Un ekj saj nich, daut et fa aule Frues dän Wajch, fa aule Mana äwareen. Oba dit es een Studium äwaraul, waut meist aula nenn faulen doonen. Soo, ekj well junt bloos halpen vestonen, fa junt Frues, wan june Mana junt nich emma aunkjikjen doonen un veleicht nich soo foaken aunkjikjen aus du wurscht jleichen, daut meent nich, daut hee nich met die well Jemeenschoft haben. Un weet jie, waut ekj well junt Mana sajen, lieet daut aula. June Frues en de Uagen kjikjen, Jesecht kjikjen, wan jie räden. Wan daut moakt, daut jie leef feelen. Soo, wie haben waut to jäwen un de Frues haben waut to jäwen. Soo, woat daut beid Wäaj doa toopstalen. Un daut es waut wundaboa schaufen deit. Soo, waut es de Punkt? Daut Dinkj es, wie Mana sellen lieren, onse Frues, no onse Frues jedreit sennen toom räden. Un de Frues kjennen daut uk aunnämen un vestonen, wan wie nich emma doonen. Daut es soo veschieden, wiels wie sent en Jemeenschoft haben. Un daut es wundaboa. Oba wie kjennen daut schaufen moaken. Noch een Jedanke, waut es, Tiet nämen, toom derch dän Dach een bät toop sennen. Nu, ekj säd, en de väaje Bootschoft säd ekj daut, daut es sea wichtich, daut wie Mana Tiet nämen met onse Frues derch dän Dach. Un daut wie ons soo hanjäwen un soo räden doonen, daut dee daut feelen doonen. Daut nich bloos aula von Kopp kjemt, goode Wieed, roosje Wieed, oba kjeen Jefeel doahinja. Daut uk werkjlich een Jefeel doahinja es, waut de Frues spieren doonen. Wie seenen, de Mana haben krakjt soo goot een Velangen toop to sennen. Dee haben krakjt soo goot een Velangen Jemeenschoft to haben derch dän Dach. Wie seenen daut en de Lierabrief, doa sajcht et ons dit. Liera 3, Varsch 1. Aules haft siene Jeläajenheit, doa es eene Tiet fa jiede Sach opp Ieed. Doa sent een Deel Dinja erwähnt en disen Tekst. Wie wellen bloos daut eene nämen. Aules haft siene Jeläajenheit. Doa es eene Tiet fa jiede Sach opp Ieed. Soo, Frues sellen krakjt soo goot dän Tiet nämen, toom met äare Mana toop sennen un Jemeenschoft haben. Krakjt soo aus wie Mana motten Tiet nämen, toom met onse Frues toop sennen un Jemeenschoft haben. Wie sellen derch dän Dach een bät Tiet nämen, toom daut doonen. Biespels von woo veschiedne Mana daut jleichen. Eene Fru säd, äa Maun jleicht daut, wan see zeowes Tiet nemt, toom doa sennen, wua hee schaufen deit, opp dän Hoff, met am toop Dinja doonen. Mien Maun funk aun Dinja mettodeelen, waut hee niemols ea jedonen haud. Ekj funk mie aun sea jeleeft to feelen von am, wan see funk aun mettodeelen. Nu, waut deed see? See jinkj doahan, wua de Maun wia, holp am, un de Maun feeld sikj soo, miene Fru nemt Tiet fa mie. Dee deed bloos toop Dinja. Un daut de Fru, ekj meen, de Maun sikj jeleeft feeld von de Fru, daut see doahan kjeem, wua de Maun wia, funk hee sikj aun opptomoaken un Dinja mettodeelen, waut dise Fru never jehieet haud von am. Jemeenschoft. Soo waut es fa dän Maun Jemeenschoft? Bät veschieden aus fa de Frues. Oba daut es uk okay. Oba wan wie de kjliene Dinja, de eefache Dinja lieren kjennen, dan kjenn wie wundaboare Dinja vebinjen. 1. Petrus Kapitel 3, Varsch 8 sajcht ons: Leew dakjt väle Sinden too. Un ekj bruk dän Varsch eemol dise Wajch. Leew deit väle Sinden vebieejen. Wan ekj weet, waut miene Fru moakt jeleeft feelen, un waut äare Jemeenschoftstiet es, un ekj räd nich aus een perfekta Maun, uk nich aus een Voda, ekj hab uk miene Dinja, miene Fäla, wua ekj emma bie lieren doo. Oba waut ekj well sajen es, wan wie weeten, un wie de Dinja aunwenden doonen, un onse Fru leewen doonen, un daut jäwen doonen, waut dee fält, wie weeten goanich aule Dinja, waut wie vebieejen, waut kunnen foljen, wan wie nich wudden. Dee sent dan aula vejeboagen. Soo Leew dakjt väle Dinja too, waut never passieren woaren. Schlajchte Dinja. Un doatoo mott ekj mien Ehe aufsajen, mien Ehepartner studieren, soo daut mien Ehepartner kaun feelen un seenen un hieren un spieren, daut ekj waut jäw drom om äa. Un fa de Frues, nämt Tiet met june Mana, met dee toop sennen, wan et es, aus dise Fru dän mol bie aun een bät halpen kaun, met däm toop schaufen, dan daut, wan daut es, waut am moakt Jemeenschoft feelen moaken, dan doo daut. Un daut woat wundaboa sennen, hee woat aunfangen von Dinja to räden, waut jie veleicht never von jerät haben. Un waut die woat interessaunt sennen. Soo, fa Mana Jemeenschoft es een kjlien bät aundasch. Waut Frues vestonen motten es, daut äa Maun haft eene Needichkjeit, waut see nich haft, un waut fa äa nich eene Meenunk haft. Välmol fa de Fru haft daut kjeene Meenunk. Waut fa eene Meenunk wudd fa die sennen, doa woa met dien Maun toop sennen, nich väl waut sajen, nuscht. Oba fa dän Maun haft eene groote Meenunk. Waut fa eene Meenunk wudd fa die sennen, dien Maun gonen een bät opp dän Hoff halpen, ooda wua emma dee schaufen, mau een bät halpen gonen? Na, dee kaun je daut aula goot selfst, dee haft je uk noch Oabeida. Kaun je veleicht aula soo sennen. Oba du weetst nich, waut fa eene Meenunk daut fa dän es, waut fa eene Jemeenschoft du fläajen deist, wan du daut deist fa dän. Soo waut Frues vestonen motten es, daut äa Maun haft eene Needichkjeit. Krakjt soo aus wie Mana vestonen motten, daut onse Fru, ons Ehepartner haft eene Needichkjeit, een Bedürfnis. En een aundret Wuat jesajcht, eene Fru haft een Leewjefeel, Bedürfnis, wie Mana haben een Respektbedürfnis. Un wan wie dän Respekt kjrieen, daut leit ons no de näakjste Stap, wua wie ons uk moaken toom jeleeft feelen. Un Gott haft ons soo veschieden jemoakt. Un ekj saj, Gott haft ons soo veschieden jemoakt, soo daut wie kjennen daut läwen, waut, wan wie ons befrieen, interessaunt blift. Daut et interessaunt blift. Daut et nich soon fleiwet Läwen es. Daut doa emma waut Nieet es. Emma waut to lieren haben. Emma een Dinkj mea lieren von eena von aundren. Soo, ekj mucht junt bloos sajen toom Schluss. De Maun woat sikj jeacht feelen, wan de Fru dise Dinja sajcht. Ekj jleich die un du bewiest daut. Hee weet, du leefst am. Oba hee wundat, aus see du am jleichen deist. Du motst sajen, na, waut es de Unjascheet? Hee kaun veleicht feelen, wan de Fru haft een gooden Wajch toom rutbrinjen, Leewjefeel. Un Gott haft die soo jemoakt. Gott haft junt soo jemoakt. Soo, daut Leewjefeel nich feelen kaun, daut es nich een Trubbel fa dän Maun foaken. Wan de Fru daut soo sajcht. Oba de Maun woat veleicht wundren, jleicht dee mie? Daut haft to doonen met Respekt. Wan see am de Jeläajenheit jeft, toom sikj opmoaken un räden, wan see besied am setten deit. Wan jie besied jun Maun setten, dan jäft am de Jeläajenheit, brukt de Jeduld, waut et brukt, am de Jeläajenheit toom opmoaken, toom räden. Un dan sajcht et, siene Schulla to Schulla Jemeenschoft aunnämen deit. Daut woat am bat doa brinjen, toom met äa Aunjesecht to Aunjesecht Jemeenschoft haben. Foaken passieet daut, wua jie veleicht Sied bie Sied setten un spazieren. Veleicht uk nich, ekj weet nich, waut et bie junt es. Oba wan et daut, wua jie Sied bie Sied setten, nich toop jedreit setten. Wua jie fangen aun to spazieren. Dit veleicht goa ekj wieda en een Vetalen aun, un dreien toop un fangen aun to vetalen. Ekj hab äwa de Joaren jeseenen met Menschen Seelsorge, daut foaken, wan de Wäakj aunfangt, aus ekj em Zentrum schauft, ooda even wan ekj nich deed, aundasch wia, dee kjeemen en de Office nenn, un dee wudden enj bieeen setten. Un eenjemol een bät wajchjedreit eena von aundren. Un daut es werkjlich soo aus wia. De eena wudd no jane Waunt räden, de aundra wudd no dee Waunt räden. Un wan dee waut wullen em Jesecht sajen, dan wudden dee mie daut sajen von dän Ehepartner. Oba soo aus dee Dinja derchschaufen deeden un Gott wundaboare Dinja deed en äa Hoat un dee Dinja oppriemen deed un derchschaufen deed, fungen dee langsom aun stell to komen. Nu mau eemol dan wia nich mea bloos dicht toop saten, dan dreiden see sikj toop. Nu mau eemol dan kunnen see nich mea äare Henj von an wajchhoolen, opp de Schoot han, opp een wieda, dan Henj Haunt aunfoten. Sent daut wiest mie goode Dinja. Daut wiest mie daut de Hoaten fangen aun, von daut soo hoat wia un soo kolt jeworden, fungen aun toop to dreien un dee fungen sikj fresch aun to vebinjen. Un dee sagen met eemol de Needichkjeit, waut äa Ehepartner fält, wua see wieren to blint jewast. Dee sagen aule beid met eemol, woo blint see sent to de Needichkjeit, to äa Ehepartner. Un de Dinja, wua see kunnen een kjlien bät aundasch sennen. Un dan groote Dinja oppjehowen sent. Wie haben eenjemol schlajchte Aunjewanheiten en ons Läwen, waut ons Ehepartner nich jlikjt. Un dee schlajchte Aunjewanheiten sent foaken kjliene Dinja, waut ekj un du kjennen leicht oppriemen. Soo wan dee ons wua sent, woa wie dee oppriemen, soo daut ons Ehepartner kaun jeleeft feelen. Ekj mucht to junt Frues bloos sajen, Jemeenschoft brucken wie Mana krakjt soo sea aus jie. Bie ons haft daut bloos een kjlien bät een aundret Bilt. Un wan jie daut kjennen lieren un studieren, woat et wundaboa sennen.